Kogono tongo, goino ganani musuk samchaya. O koknino bojoro 12 Takarjola constituency ni bising khopjaknai Belbari RD block bai khopjak Monfort ni simi Belbari school twi Santikali tai Jirania Khola wngwi Thuruksa Bari jora thangmani kaisa lama jora kolokma romwi hamya wngwi tongo. Amchaiono tongo MDC thangnai CPIM mol tabuk Tipra Mothani haphangni molo phano lukurok khatungwi tongmani. Amchainino borok netarok tongma ba hamari phaiano bui hamtwi bui naithoktwi wngano hwnwi, phiyaba nukha abonino ulta. Yang khe amchaini lama hamya wngwi thanglai sukhlainani bagwi jwngjalo klaijak lukurok jora kolokma romwi. Malkhungbo phaiya, reserve no karwi tai salbrum malkhung lai suya. Waisa waisa thangna hwnkhe tabuk rang kwbangma rwui thangnani tabuk joto borok manliya, abo haino kok silchamung silchalaikha kamini lukurok. Yangle TTAADC ni headquarter Khumulwng bo mokol bai khe nuhur se tongo, aro thangnanino tabuk lama kwrwi. Teibo kok khurui satai kwlaio, Belbari block ni bisingono Belbari kami bo tongo. O kamini mung baino school, block tei ponchayat ni mungrok pharjak kha, tai aro tongo PHC center bo haino. Phiyaba ADC amchaini constituency kwlaio obo Mandai Pulinpur. Lai thangnai CPIM molo bo kaminino MDC, tabuk Tipra Mothani haphangni molo bo MDC Ganesh Debbarma tongo. Belbarini lukurok uansugwi tongmani amchaini borokno neta kotor tongma bai kami hamari wngano buini hamtwi hamano hwnwi, phiyaba nukliya luku khakatwi amchaini hamari. Agi 15 bosor swkang CPIM molo waisa pitch lama swnamjakmani, tai tabuk mungsa khlaijakliya. BJP haphang phaimani yagulo bo lamani samung romjakya. Sal kisa swkang repairing ni bagwi nai pitch rok phaimani. Phiyaba belai uanama singcha khe horsano holono lama swnamna tongmani no mwthagwi rwjak kha, samung kiphilwi thangkha. Pitch rok rungjak tabuk MDC ni buphayungni nok ukologo no hwnwi salai tongbaikha khunju khunju bo bwskango se sarakya phano o gana gini ni lukurok. O kamio lama simiya, twini bo belai khe jwngjal. Belbari parani ponchayato haphangni phachingtwi kaisa tanki rwjakmani, abo bo tabuk twi manliya, thagwi thangkha. Tei waisa swnam phinani muitu kwrwi eba rang da kwrwi eba bwkha kwrwi, abo bo swnglai tongkha lukurok. ADC headquarter bai nanglaijak amchai Khumulwng bai Khumulwngni ganani amchai. O ganao se aswk lama hamya. ADC headquarter eba sodor amchaio se omo hai halok hwnkhe hachuk kami rogo khe bahai wngsinai hwnwi uanajak amchaini lukurok. O kamini chakra khoroksa Anil Debbarma sawi khwna rwkha borokni dukhu dosani kok khwnanya baidi chini mangpili twi. Obo prai tabuk bai prai 20 bosor moton choli tongo. Erpore 15 bosorni je agi Bamfront tongphuru waisa omo khlaikha je puila o it no thogwi se, oro ni it kaham kaham o thogwi se Bamfront sorkar tongphuru omono thogwi omo ri rimani. Erpore khe obo tabuk je bortoman sorkarni phaimani pore kusupan se lama wngliya. Oro sudu lama simiya. Erom obosta wng tongkha obo repairing waisa phaikha pho. Repairing phaimani abo tamo jani je borok wnglaiwi burung burung pitch bo nukha, it bo nukha, bebakno gari guro ready se, horsano horo biyang jani kwmai thangbaikha. Abo to jonosadharon saimano jotono. Erom obosta jaga cycle porjonto se himwi maliya. Cycle chabi kok baiwi, scooty ni chabi rok kok baiwi, chabi kwmao chwrai rok. Chomnogor ni phaijani age 80 taka. Tak 200 taka khe nao. Erom obosta. Lama naikhe yang ADC chini government gana, ADC sorkar gana, head office gana, yang bo Agartala kuni gana, Jirania lama. Omo hai popali jaga se, omo hai lama hwnkhe bolong bisingni lama rok tamung sinai. Ei je bising bisingo tongnai rok khe twi, twi bo erom obosta salsa mankhe salsa maya oro hai khe choli tongo. O ko tanki kaisa tongo. Aro bisas kaya ko twi kwrwi ponchayat office gana. Oro borok rok chwrai hai khe chwrai hai khe football thwngo, cricket thwnglaio, ha? O Monfort rokni phaiwi. Othase twi nwngna se kwrwi gra. Belbari erom popar jaga, block gana, Yang Jirania block bo gana, main road bo gana, ADC government bo gana. Amo se ei obosta chwng, chini bolongni le dure se kok, o Gondasora rok dure kok, sodor jaga chai hinkhe ba chwng ba. Chini bhagyo ba vote sini rwi bo, bo bono rwnai, bo bono rwi chwng o vote attack wngmani chata, vote riya tongmani chata. Ha? Vote phuru kale bono riya khe bo yasi tansuna po, bono riya khe bo chaya po. Amo chini si salaini Tiprasa rok hai da. Tiprasa rok tongmung omo da. Ha? Buini thangadi bising basang biyang tamo aswk lama bebak no poriskar, lama simpan mana muchungmani. Ha? Twi kwrwi oro sodor jaga se erom obosta, ha? Chwrai rok bo condition o tongnai, oroni auto thana hwnkhe se chwrai rokno thangmaya, yang ADC bwkhak bo haino, yang Montfort o high school tongo, high school gana o Belbari high school. Aron didi mono auto bara nana kan se 200 taka. Ha? Borok, borok sudi si choli mani sombab ya, omo hai obosta. Ei lama rok naila, obo bike si choli maliya. Amo se chwng o obosta o tong. Engno sodor jaga. Popar jaga po, block gana, ADC gana, lachi o samno tam hwnwi MDC mangnwi tongo gana gana o. Utso ya. CPM ni bo tongo, Tipra Motha ni bo tongo. Chwng abo tam hwnwi saisinai, chini da kwpal hamya, na bong da hamya, chwng sana moto khe lachi o bong bodla chwng. He? Erom obosta. Nokno manma bai. Nok to posarok norokno obono posar khaina nango. Nugui tongo norok jita gothana soittono sana nango. Norok to desh buini kaham hamya nuknai, berainai Tipra sa Kokborok phaiwi, nini bibinno dongo ti uku phaiwi. Belai abo kaham kok, kunacha, kanacha, bini bising basang nok bebak saimano. Nwng Kokborok media rok nang abono obinondon ma janogo. Nok bising basang bobo mitha, bobo soito phunuknani bagwi nok phaikya, agi se kwrwi. Tabuk to popar jaga jotono nugui tongbaio. Media Tiprasa tongo, bising basang thangmano, agi se thangmaya phano wanjwi rok tongo. Tabuk to bongni lama bai chini lamano sui naila. Sui nai je tam hwnwi sasinani abo, omo ba, o je musuk gari sudi choli maliya le musuk gari. Gari choli nala koi, musuk gari si choli maliya. He? Ayang khe wngkha, wngkha, bo masingni simi buphuru simi sengchan wngkha hinwi samani. Biko, biko, o sengchan, na chai khipkha, na monok khipkha. Tamo abo aswk chwng salaijak jaga, boyosko rok jara omono sengchan phaikhe chwng a salai tongmani, kebo o jaga khaiyaui chwng kisa okra rok jotono salaiwi kaham khe khailainani. Othase wngkha, wngkha, buphuru jwngno tai 10 bosor phano wng glak. Hai khe pailang sinai obo. Ayang le sodor gana. Aswk jora twinya nokno ang belai belai khe hambai janogo. Belai belai khe no kuna sakana Kokborok media rokno ang abo dukho nango, norok omo hai phaiwi omo hai na naitugwi phunukmani. Kisa lachi bai thung, kisa borok bo nuk bai thung, desh ni bwsa aswk sodor ADC gana o nai bai thung kisa. Neta rok kisa nugwi lachi bai thung, o kok se sana muchung nokno. Belai belai khe hambai. Obo prai tabuk bai prai 20 bosor moton choli tongo. Erpore 15 bosorni je agi Bamfront tongphuru waisa omo khlaikha je puila o it no thogwi se, oroni it kaham kaham o thogwi se Bamfront sorkar tongphuru omono thogwi omo ri rwmani. Erpore khe obo tabuk je bortoman sorkarni phaimani pore kusupan se lama wngliya. Oro sudu lama simiya. Erom obosta wng tongkha obo repairing waisa phaikha pho. Repairing phaimani abo tamo jani je borok wnglaiwi burung burung pitch bo nukha, it bo nukha, bebakno gari guro ready se, horsani horo biyang jani kwmai thangbaikha. Abo to jonosadharon saimano jotono. Erom obosta jaga, cycle porjonto se himwi maliya. Cycle chabi kok baiwi, oko scooty ni chabi rok kok baiwi, chabi kwmao chwrai rok. Chomnogor ni phaijani age 80 taka. Tak 200 taka khe nao. Erom obosta. Lama naikhe yang ADC chini government gana, ADC sorkar gana, head office gana, yang bo Agartala okoni gana, Jirania lama. Omo hai popali jaga se, omo hai lama hwnkhe. bolong bisingni lamarok tamo wng sinai? Ei je bising bisingo tongnairok khe twi, twi bo erom obostha salsa mankhe salsa maya oro hai khe choli tongo. O ko tanki kaisa tongo. Aro bisas kaya kho twi kwrwi ponchayat office gana. Oro bororok chwrai khe chwrai khe football thwngo, cricket thwnglaio, ha? O Montfort rokni phaiwi. Othase twi nwngna se kwrwi gra. Belbari erom popar jaga, block gana, yang Jirania block bo gana, main road bo gana, ADC government bo gana. Amo se ei obostha chwng, chini bolongni le dure se kok, o Gondasora rok dure kok, sodor jaga chai hinkhe ba chwng ba. Chini bhagyo ba vote sini rwi bo, bo bono rwnai, bo bono rwi chwng o vote attack wngmani chata, vote riya tongmani chata. Ha? Vote phuru kale bono riya khe bo yasi tan thuna po, bono riya khe bo chaya po. Amo chini si salaini Tiprasa rok hai da. Tiprasa rok tomung omo da. Ha? Buini thangadi bising basang biyang tamo aswk lama bebak no poriskar, lama simpan mana muchungmani. Ha? Twi kwrwi oro sodor jaga se erom obostha. Ha? Chwrairok bo condition o tongnai. Oroni auto thana hwnkhe se chwrairokno thangmaya, yang ADC bwkhak bo haino. Yang Montfort or high school tongo, high school gana Belbari high school. Aron didi mone auto bara nana kanse 200 taka. He? Borok, borok sudi si choli mani sombab ya, omo hai obostha. Ei lama rok naila, obo bike si choli maliya. Amo se chwng o obostha o tong. Eno sodor jaga. Popar jaga po, block gana. ADC gana, lachi o samno tam hwnwi MDC mangnwi tongo gana gana o. Utso ya. CPM ni bo tongo, Tipra Motha ni bo tongo. Chwng abo tam hwnwi saisinai, chinda kwpal hamya, na bongda hamya chwng thana moto khe lachi o bong bodla chwng. He? Erom obostha. Norokno manma bai, norok to posarok, norokno obono posar khaina nango, nugui tongo norok jita gothana soittono sana nango. Norok to desh buini kaham hamya nuknai, berainai Tiprasa Kokborok phaiwi, nini bibinno dongo ti uku phaiwi, belai abo kaham kok, kunacha, kanacha, bini bising basang nok bebak saimano. Nwng Kokborok media rok nang abono obinondon ma janogo. Nok bising basang bobo mitha, bobo soito phunuknani bagwi nok phaikya, agi se kwrwi. Tabuk to popar jaga jotono nugui tongmaio. Media Tiprasa tongo, bising basang thangmano, agi se thangmaya phano wanjwi rok tongo. Tabuk to bongni lama bai chini lamano suinaila. Suinai je tam hwnwi sasinani abo, omo ba, o je musuk gari sudi choli maliya le musuk gari, gari choli nala koi, musuk gari si choli maliya. He? Ayang khe wngkha, wngkha, bo masingni simi buphuru simi sengchan wngkha hinwi samani. Biko, biko, o sengchan, na chai khipkha, na mono khipkha. Tamo abo aswk chwng salaijak jaga, boyosko rok jara omono sengchan phaikhe chwng a salai tongmani, kebo o jaga khaiyaui chwng kisa okra rok jotono salaiwi kaham khe khailainani. Othase wngkha, wngkha, buphuru jwngno tai 10 bosor phano wnglak. Haikhe pailang sinai obo. Ayang le sodor gana. Aswk jora twinya nokno ang belai belai khe hambai janogo. Belai belai khe no kuna sakana Kokborok media rokno ang abo dukho nango, norok omo hai phaiwi omo hai na naitugwi phunukmani. Kisa lachi bai thung. Kisa borok bo nuk bai thung. Desh ni bwsa aswk sodor ADC gana o nai bai thung kisa. Neta rok kisa nugwi lachi bai thung. O kok se sana muchung nokno. Belai belai khe hambai.